Lu jangan bikin kecewa gua dong. Apanya kecewa apa? Kita suguhin masyarakat Kampung Bengek dengan kata-kata yang enak dan penyanyi yang betul-betul prima. Lu mesti bukan prima, bima lu. Jangan menghina, Li. Loh, kenyataan gigi lu tuh. Loh, Gigi sama. I'm sorry. Parahan lu. Eh, Hah? Kita ini cuma berapa orang? Nih, Hah? Tadi supaya jangan masyarakat lihat. Ngomong. Ada nama gua ada. Kagak pasang. Panitianya lupa. Emang yang ngomong bolehnya Dong. Dong. Di belakang gua nih atuh nih. Bang naik beca. Belakang gua nih. Jadi apa sih dia kengkerekanan dia? Orang gua tahu kan manusia mah. Disuruh berita ngomong mulu. Ayo mulai. Ini saya kalingan. Lah, nggak kena kamera nih saya. Nama gua bikin situ enggak juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terutama saya mengucapkan terima kasih kepada Kekuatan, pelan aja pelan. Orang-orang menggain budek, pelan aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapin gitu aja. Biar aja dia mau ngomong. Iya. Udah lagi. Gua dikata gitu pakai ngadat. Kata pelan-pelan juga kalau dia boleh budek, kalau orang-orang mau denger. Kan biayanya kan gue yang tanggung jawab ini. Sama gilanya sini, sama Nama aja gilanya. nama gue cuma nulis nama gue doang kagak. Pada Ntar mau. urusannya nggak bakal ngomong nih, bakal berantem nih. Dibilang nama kan ditulis pakai ngambek. Terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu, warga dari Kampung Bengek di bagian saya. Ngomong kebanyakan. Kali-kali ada kesalahan saya yang disengaja maupun yang tidak sengaja. Saya minta maaf. Mohon dibukakan pintu maaf. Ayo, ayo. Ngadat banget. Oh, nya diambil atuh ngambek. Lagi tungak tengok mulu ada apa sih? Lagi RT maluin aja ngomongnya begini. Biar ketan jaga gua. Biar ketat. Soalnya kabutan nyebur ke sumur. Ya barangkali ada kesalahan-kesalahan saya. Tadi kan udah tadi. Saya saja dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah Neng Ena dan Tio MB. Lebih baik kita yuk seriusan daripada cuma kawin-kawinan. Yo lebih baik kita kawin beneran. Dipikir dulu mas, jangan nafsu mas. Aduh eneng, abang sudah tak tahan. Capek nih. Sekarang kita akan lihat siapakah dia yang tampil. Tak lain dan tak bukan adalah pelawak Trio Gigi. Ya, kenapa ya dibilanginnya Trio Gigi? Habis tiga-tiganya, ya, giginya ngetril. Iya, inilah Male Bokir. warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar orang Kampung Bengek? Udah nyampe kemana lebarannya? Udah nyampe ke Bandung belum? Nggak punya duit ente ya? Aduh. Ngapain, Le? Hah? Ngapain lu? Lawak, pakai nanya. Ini kan udang pangsit. Saya bangga berarti Anda penggemar saya. Baiklah, kita mempersingkat waktu. Kali ini saya tampilkan biduan dangdut yang punya nama sangat besar. Siapa dia? Haji Meki J. Para hadirin dan para pengunjung yang saya cintai, tentunya Anda mengenal Haji Meki Jet melalui kaset atau alat TV. Tapi hari buset. Ade lu, Le. Apa? Gue manggil Meki Jet tukang tahu. Lu, gua dipanggil-panggil, katanya biduan. Gua Meki Jet mukanya bening, cerah dilihatnya. sama. Muka udah kayak comberan begitu. Lu jangan bikin kecewa gua dong. Apanya kecewa apa? Kita suguhin masyarakat Kampung Bengek dengan kata-kata yang enak dan penyanyi yang betul-betul prima. Lu mesti bukan prima, bima lu. Jangan menghina, Li. Loh, kenyataan gigi lu tuh. Loh, Gigi sama. I'm sorry. parahan lu. Hah? Kita ini cuma berapa orang? Nih, Hah? tadi supaya jangan masyarakat Kampung Bengek jangan sampai kecewa. Betul. Gua kan udah manggil Meki Jet. Iya. Yang datang lu. Terus? Udah kepalang tanggung kita panggil Meki Jetnya, bener nggak? Aslinya. Aslinya jangan malu-malu ini. Para hadirin dan para pengunjung yang mencintai, baiklah. Kalau tadi informasi dari saya, Meki. Bagus ya, kaki gua kayak lukan tahu. Para hadirin tepuk tangan yang meriah. Yuk kita panggil saya, Meki Jet. Ya, sama semua. Abangnya nih main tua nih. Ya. Ini tiga-tiganya giginya nyelangar semua ya. Ya kita lawak semuanya. Ente mau ngapain, Kir? Hah? Gua kan memanggil Meki Jet, kok lu yang keluar, Kir? Lu udah tua mikir, Kir. Ya. Nama orang jangan diketeng lah. Namanya kan Bokir. Lah iya jangan begitu. Gua manggil Meki Jet yang keluar dia. Lah iya. Mikir dong, Kir. Lo yang salah. Salah gimana? Kalau manggil jangan sembarangan, kudu milih, Le. Parahan lu. Kalau ya nama jadi kusut begini ya. Kagak yang bener ya. Ini jangan bikin kecewa dong Pak Bokir. Saya kan mau manggil penyanyi dangdut Meki Z. Nih, siapa? Pertama saya panggil Meki Jet, ini yang keluar tukang tales. Begitu gua panggil kedua, Iya. tukang tales hilang. Ini Siapa? Tukang tahu. Jangan menghina biar begini-begini. Bukan menghina, kenyataan. Kenyataan. Ya tapi kita harus bersyukur. Iya dong. Dengan ada gigi tonggar begini. Ah, iya. Paling nikmat lu. Nikmat. Kalau pengen nyium, Ngapa? hidung lu nyampe, gigi bisa nyeblok. Kalau nyium. Kalau nyium perempuan, hati-hati. Iya. Kenapa? Kalau perempuannya romanya kurang senang, apa dicium sama lu, ngebe somplak. Nah, bisa begitu. Bebek pada berebut ketupat. Apa sih rese banget? Penonton tuh rese tuh. Penonton biasa. Dia payah, dia kesirian sama gigi. Ya, jangan gimana? Sebab yang nggak punya gigi, model Pak Haji Bokir. Giginya ngetril, pergi haji. Nah. Ngandelin gigi. Nih model lu, gigi lu tonggar. Ke haji kagak mingkem susah. Gua mah kata gitu. Emang kemana lagi mau di kalau Juga ini kita mengucapkan banyak terima kasih atau alhamdulillah ya Mali ya. Iya. Ya di Bengek kampung ini. Iyalah. Kayak meriah. Ya tapi kampung orang jangan dibalik dong. Masa Bengek kampung ini kampung Bengek. Ya kan Bengeknya duluan, kampungnya belakangan. Salah terbalik. Kampung Bengek, jangan Bengek kampung. Kampungnya nggak ada yang Bengek, tapi orangnya kan Bengek. Iya, terus maksudnya apa tuh? Ya kita bikin meriah. Sekarang ini tahun depan juga.